sumie we Kamieńcu, dzisiaj kamieniec ząbkowicki, Kamenec, ja lokowali to we XI stuleciu, no ale jako dziedzina, miejski zakon, to dopiero czasy po II światowej wojnie. Ostatnio byliśmy tu 3 lata do zadku kaś, i mamy tutaj klasztor, były tutaj cystersy od XIII stulecia, przychodzi Augustiany, od sekularyzacji w 1810 cystersów już tutaj nie ma. No a przede wszystkim mamy tutaj zamek. Zamek Marianny Orańskiej ze połowy XIX stulecia. Sroga atrakcja, od poru lot promowano. Byliśmy tu ostatnio, no ale wiele robót jeszcze nie posunęło się zbyt daleko. Neogotycki, piękny zamek. Marianna Orańska to niderlandzko królewna, dcera od niderlandzkiego króla Wilhelma. Co tutaj robiła na Śląsku? No ona hajtła się ze Albrechtem Hohenzollernem. No i tutaj po jej śmierci Hohenzollernowie też reskirowały. Po II światowej wojnie w roku 1945 były tutaj Sowiety, wycofywali się we 1946 roku. Wszystko wcześniej zahabili, a jak wycofywali się, podpolili i zamek niszczą, Poloki go ograbiały. No i dopiero od niedawna je remontowany, no ale jeszcze naprawdę wiele tego, jakby byli ostatnio tutaj, to baba go dała, co marmury są na Zolu, co były i tak dalej, są we Pałacu Kultury i Nauki we Warszawie. Tuż widzicie, jak to wszystko było. No dzisiaj nie idziemy tam, bo wiele na zicher robót nie postąpiło dalej, no ale tutaj się trochę położymy. Tutaj jeszcze mamy taką kolonę, ostatnio jej nie było. W 2023 zaś ją tutaj postawili na nowo, no powstało na jakiś zamek w XIX stuleciu, no ale pójdźcie tutaj, i co tu mamy za propaganda, no słuchajcie, teraz się żygać, też Pospolita Polska, no słuchajcie, no Poloki wszędzie muszą jakąś propaganda, pójdź Weronika tutaj, propaganda robić, no gdyż takiego czegoś nie było, no to albo tu niczego nie robicie, albo tu robicie pruskie te, albo śląskie, a tu co to jest za landkarta? No to też jest dziwne, bo to niby są Europejską Unią, no ale to nie ma landkarta Europejskiej Unii, nie ma też landkarta Europy, bo nie ma Ukrainy, Białorusie, Rusyje, ja nie wiem co to jest i co to za idiota wymyślił. I tamto, takiego człowieka to trzeba zrobić z nim porządek.